Dzień dobry. Bardzo proszę o komentarz po meczu. Dziękuję. Myślę, že všetci videli, že taký remizový meč, že to nebyl najładniejší meč, ale my máme za sebou ťažký okres. Grali sme 3 meče na výježde v Katoviciach, Pucharovi, teraz i Duzo Šil nás to koštovalo i ten ostatný meč na Lechu byl bardzo taký emocionálny dla nás. I dzisiaj potrebovali sme sa postarať o to, že by ešte v tým tretím meču z rzędu byla tá emócia na tým boisku i treba povedať, že nebyla to ladná pilka, bo to boisko nepozvolilo nám grať našou grę, ale z druhej strany ja vidałem, že tí chłopaci mali determinácie, že walczyli na tým boisku. Próbovali sme sa skupiť v pierwszej polowe więcej na tie przejścia, jak widzieliśmy, jakie jest tutaj to boisko. V tej druhej polove už rozpočali sme więcej grať našou grę, ale bylo to ťažko, bo zawsze potrebovali 1-2 tie dotyky więcej. Pri tej pilke non-stop tam skákala tá pilka, ale próbovali sme byť grožní. V koncovke meču kontrolovali sme ten meč, chceli sme ešte spróbovať streliť tou jednou bramke, ale neudalo sa, ale musím povedať, že chlopáci valčili do konca. My mali sme dobrý meč v Katoviciach, ale bez punktu. Naraže grali sme na výježde i máme punkt. Nestracili sme bramkę, to jest pozytywne też. Dziękuję panie trenerze. Teraz czas na państwa pytania. Krzysztof Sieciński, Czwarta Trybuna Podcast. Panie trenerze, pierwsze pytanie o Łukasa Andersa. Czy to coś poważnego, ta kontuzja skrzydła? Nie wiem, najpierw myślałem, że ociągnie mięsień, ale potem powiedział, że tam dostał od przeciwnika. Zobaczymy, nie wiem na razie. Wyjściowy skład trochę pan zaskoczył. Andrzej na skrzydle, Paweł na prawej stronie. Czemu akurat takie decyzje? Czy to było podyktowane typowo pod taktykę? No, taktika też trochę, ale więcej było o tym, że chcieliśmy trochę świeżości dać do tej wejściowej 11, że Mišo Sáček wiemy, że wcześniej rok nie grał, teraz trudne mecze zagrał. Chcieliśmy, że trochę odpocznie a myślę, że Olo naprawdę dzisiaj dobrze wyglądał. No i też z skrzydłowymi, z Maxem chcieliśmy trochę, że poczekamy, że zmienimy trochę skrzydłowych. Myślę, że nie było to, że za bardzo, że taktyczne, ale więcej pod względem tego, że tí chłopacy już było trochę i dzisiaj czuć, że są zmęczeni. To co powiedziałem, że taka ta emocja potrzebowaliśmy jeszcze zatrzymać. Teraz w tym trzecim meczu i dlatego włączyliśmy do tego jeszcze nowych piłkarzy, o których mniej grają. I Kadimi, czy mógłby pan powiedzieć coś o jego występie? No bo chyba kolejny mecz i chyba to nie jest wejście w zespół takiego, jakiego moglibyśmy oczekiwać. Co powiedzieć, no na razie jeszcze szukamy tych 2 najlepszych skrzydłowych. To jest to, co wcześniej w pierwszej rundzie nie mieliśmy problem, bo nam bardzo dobrze grali skrzydłowi i teraz na razie nie jest to idealne i Dimi nie zagrał idealny mecz i zrobił nam bardzo ważną asystę przeciwko Lechu. To szacunek, ale tiež ten występ nebyl najlepší, ale s novým piłkarzem tutaj ta intenzywność też jest dla niego coś nowego a musí byť ešte trochę lepšia tá spolupráca, ale na razie szukamy tych skrzydłowych, że który tí dvaja, która ta dwójka będzie najlepsza. Jeszcze ostatnie pytanie o Sauera, ponieważ po tych zmianach przesunął pan wyżej Pawła, a Sauer nie dostaje szansy. Czy on jeszcze pana zdaniem nie jest gotowy na taki poziom ekstraklasowy? No, na razie to nemáme ešte sprawdzone, že či jest, a wiem, že musí dostať šanse, aby pokazal, co v ním jest, ale my mieliśmy tam trochę, nie że problémy, bo kontrolovali sme v pierwszej polowie to, co bylo na boisku, ale čuli sme na tej ławce, že tam są najgroźniejsi z tej strony i že tam musíme tou stronę zamknąć. Dlatego zdecydowaliśmy się potem, że ten Olkowski zostaje i Sáček tam jeszcze wchodzi, ale nie, to jest kwestia czasu, że ten Matias Sauer dostane szansę.